En pocos días da comienzo al Gran Premio de MotoGP 2026 y el puerto se prepara para ello. Lo que no queremos es que se repitan imágenes como estas. Para ello hemos implantado unas nuevas medidas. La primera, la instalación de nuevas vallas de seguridad en la avenida Felipe VI para así evitar el cruce de vías de los peatones. La segunda, instalación de cámaras videovigilancia 24 horas. La tercera, dispondremos de un camión cisterna para que en el caso que se observe conducciones temerarias por parte de los usuarios, moje el pavimento para evitar esta clase de conductas. Y muy importante, este año se prohíbe la entrada de quads y motos de cross al centro de la ciudad. Estamos preparados para recibir a las motos, que son muy importantes para la ciudad, pero siempre desde la seguridad.